Witam ze słonecznego dziś Szczecina, z stoczni jachtowej, gdzie firma Metrostav przygotowuje elementy stalowe mostu w Tromsø w Norwegii. Elementy są już prawie gotowe, czyli przychodzi czas na podsumowanie. Zbudowaliśmy 7 segmentów mostu stalowego. Długość typowego segmentu to 135 metrów. W czasie budowy wykorzystaliśmy rusztowanie Periap i wieżę Variokit z tej samej firmy. Wszystko projektowane indywidualnie do tego tematu. Te elementy pozwolili nam stabilizację, spávání, piaskování i malování i dzięki tym elementům měli jsme dostęp do každého miejsca. Teraz przygotowujemy się do transportu na barkach do Tromsø. To jest ostatni dzień Radka na budowie. Przenosi się on do Tromsø, gdzie będzie szykował się na przywitanie naszych elementów tam w Norwegii. Radku, dziękujemy i do zobaczenia na następnym kontrakcie. Do zobaczenia w Tromsø.